Bhí Gobnait Ge mo siúl. Bhí dhéana tainmh, bhí an lá go hálainn. Thosa Gobnait damsa le háthas. Chas sé cheannaín sionach. Cheannaín na chríidir nach hálainn i lá. Ó sálainn go cinnte san sionach glic. Ach a Gobnait stór, ce a hála go te. Tá a chlúasa díara. Mo chlúasa sa Gobnait. Díara. Breanna san nuiscear sa seánaín, ceir ag an hAon, feiceim mo chuid cleití Bheaga agus, mo bhuineáil Fata agus, mo scíán bhána, is fíorghuid san sionach glic ach a bheicinn tú do chuid chlúasa. Bhfuil ní éiceanna sa Gobnait achas geall go bheice. Fu Gobnait gá rós bháin dhearga agus chuir siad i ceannaíad. Ní chlúasaid sin sa seánaín sionach. Ní rudaí Bheaga bán dearga iad na chlúasa. Bíonn na chlúasa láidir agus crua agus bíonn siad clúdaí le fianach. Ach meastú ce a hála go mo chlúasa sa Gobnait agus í Bheaga an bhuara. Bhain tú dítead san sionach glic. A catha go bhain sa Gobnait. I cheannaín sa Gobnait. An dúra túm do chlúasa réasacht. Ní siúra mé sa seánaín. Tá an dá mícheart ar a bhuite. Sfíorghuit sa Gobnait. Agus rú sí le nó gur bhfuil sí le conal cuinín. A chuna le chraí sa Gobnait tá mo chlúasa cáilte gom. An dúra túm do chlúasa réasacht. Ní siúra mé sa conal cuinín. Tá mo chlúasa a bhád rá áda ghuite. Sfíorghuit sa Gobnait. Agus rú sí le nó gur bhfuil sí le béhann bó. A bhéhann a chraí sa Gobnait. Tá mo chlúasa cáilte gom. An dúra túm do chlúasa réasacht. Ní thuair mé sa bhéhann bó. Tá mo chlúasa a bhád rá bhór ghuite. Is fíorghuit sa Gobnait agus í cuoine. Ach meastú ce a hála do mo chlúasa. An sin, chóla sí glór. Chlúasa díal. Chlúasa deasa bána díal. An aisteach a bhí an. Lechtí gailid agus rubín deas. Bhhailm gá chlúas bána má sé heile idir Gobnait leis. Seo leat chuid siopan na glúas san téan aisteach. Tá péir chlúas agamán a bheits go hálainn orsa. Ó go híndach sa Gobnait. Agus í damsa le háthas a ríist. Bhí sí chásásta sin. Níor thug Gobnait faoi deara gur a fiacla géire ag an néan aisteach. Agus I rubal mór ruaid. Ach thug conal cuinín faoi deara. Bhí sé Bheaga an bhuara. Ní bhí an fiacla géire ag éan. Ná rubal mór ruach an a dúirt se le sin. An sin hic sé Scéal. Ní éana sin, ach sionach a tá gléasta suas mar éan. Se líne cháirde a bhéic sé. Tá an sionach glic sin I ggéar a Gobnait Ge gon díinear. Ló go bew. Thug seanín sionach an dhéhhacht isteach an na háach. Se san acin na tinna stóra de se, fa me péire álainn chlúaschuit in isis. Ads bhí sí fánacht, has a Gobnait is muoine. Chluisim áman a dósa tinna dú sí le héin, agus chluisim an téan aisteach a caintlam. Éon a chraí sa Gobnait, tá chlúas agam. Tá man an gachrúd a chluisteáil. Seafúid san sionach glic. Fáin sacr in sin nóméad. An sin chóla Gobnait a cáirde tíomh mo. A Gobnait sa conal cuinín. Agus túiste an sin, tá mu tacaí
sa brídín beach. Ó túistín sin a Gobnait. Thosa Gobnait a damsa le hachas a ríist. Éana chrí, chluisim mo cháde tí mo. Ní heastín chlós an nóhaim, tá mo chlós a héana gom an áti gint. Ca mé mochtanis. Slán! Slán an san sionnach glik. Ná bach le slán. Níl tusa a gimocht an áti bi. Agus chus a glas a doras. hAonín sionnach sa Gobnait agus Fata sara. Is túta hAon. Se Gobnait is dór. San sionnach glik. Is mé atá an agus is aramatá an tuchras. Ná habir sa Gobnait agus Fata is mór tá deirilm. Díirchan sin runne éva éinín Paul Scéal. Isteachrid a baul le brídín beach. Bzzz as a brídín. Liga mo chara Gobnait Ge dúirt sí. Agus chur sí ceall agus rún hAonín. Liga sionnach béchas. Bhí faragad Gobnait inis. Rug sí chlócha hAonín agus cheangal sin sionnach grána glik leis. Haran bévin bó kick a doras. Bhí Fata is mór hAonín sionnach inis. Amach a doras leis go beo. Rúd Gobnait an dhé. Léamh brídín beachiad agus cunol cunín agus bévin bó. Ru an sionnach a wád a géad. Níor tháinig sé leis a díomh a rís níos mó. Has a Gobnait agus a cáde a damsa le hachas.